Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Puji syukur marilah kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat dan karunia-Nya kepada kita, sehingga kita dapat hadir ke masjid ini dalam rangka melaksanakan salat subuh berjamaah dan melaksanakan kajian subuh. Salawat beserta salam marilah kita doakan buat junjungan kita, yakninya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Terima kasih kepada Ustadz Asril Aziz yang telah berkenan hadir. Sebelum kita mulai kajian pagi ini, ambo ingin menyampaikan sedikit hal. Terima kasih banyak kepada Bapak Ibu yang telah membantu ambo dan yang akan membantu ambo. Semoga bantuan yang Bapak Ibu berikan dibalas oleh Allah dengan balasan yang terbaik dan bisa menjadi amal jariah bagi Bapak Ibu sadonyo. Dan ambo masih mengharapkan bantuan Bapak Ibu karena masih banyak dana yang dibutuhkan untuk keberangkatan ambo ke Mesir. Dan insya Allah keberangkatan ambo ke Mesir pada bulan Desember. Marilah kita mulai kajian pagi ini dengan mengucapkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Kepada Al-Ustadz, waktu dan tempat dipersilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzalal Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala hadzan nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan, innahu lakum aduwwum mubin. Wahai orang-orang yang beriman, masuklah kamu ke dalam Islam secara bersungguh-sungguh, secara kafah, baiyo bana, jan ganggam-ganggam baro. Wala tattabi'u khutuwatis syaitan, dan jangan kamu tertipu daya oleh bujuk rayu syaitan. Sesungguhnya syaitan itu musuh yang tak pernah berkesudahan. Bilo berkesudahan jo awak, Pak Ibu? Ketika ruh sudah berpisah dengan jasad. Kalau masih ada ruh di jasad, dia tetap menggoda manusia. Malahan di saat sakaratul maut, Bapak dan Ibu, itulah perjuangan seorang yang beriman mempertahankan iman. Dan perjuangan setan sebagai penggoda manusia ke jalan yang sesat. Baparang katiko itu, Bapak Ibu. Setan akan datang saat itu dengan apa kebiasaan manusia yang selalu dia ingat saban hari. Jo itu nyo tibo, Bapak Ibu. Sia nan paliang awak cintoi katiko nyalang mati, itulah jo itu nyo tibo, Bapak Ibu. Sayang ka anak, anak tu tibo. Bantuak anak awak, anak nyo tibo. Sayang ka makhluk yang lain, jo itu nyo tibo. Kalau sayang jo karateh koa, Bu, ah, itu nan dibaoknyo, Pak. Ko pa je, main lai je. Sayang jo domino, sayang jo panciang, Pak. Tu nan dibaok. Hati-hati kaum muslimin. Orang, kata Nabi, akan diwafatkan oleh Allah dengan sesuatu yang paling ia sukai menjelang kematiannya. Bapak Ibu yang saya muliakan, puji syukur kita persembahkan ke hadirat Allah yang Maha Kuasa. Kekuasaannya tak terbatas. Yang kedua, kekuasaan Allah tak satu pun yang akan menghalangi. Karena kekuasaan Allah itu seiring sejalan dengan kehendak. Kalau Allah menginginkan sesuatu, "Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun." Sesungguhnya urusan apa saja, manakala Allah kehendaki, cukup Allah katakan, "Kun fayakun." Jadi, bapak-bapak dan ibu-ibu, apapun yang didapat oleh makhluk di muka bumi ini, itu bukan kehendaknya, tapi kehendak Allah. Ya. Jadi, kalau kehendak Allah, jadi saja. Ah, kecek kawan ambo, urang ka lua nagari tu urang kayo-kayo se, sekolah ka lua nagari. Ndak. Kehendak Allah. Banyak urang kayo, Pak. Tapi anak ndak ado sampai ka lua nagari. Kenapa? Karena dia tak dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan anak kito dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ya, siapa? Fadil? Ha? Nabil. Itu yang kita minta, kehendak Allah. Tak satu pun makhluk yang akan bisa melampaui kehendak Allah. Bapak Ibu yang saya muliakan, awak datang subuh hari kini ko kehendak Allah atau kehendak awak ko? Kaduonyo, Ustaz. Bah, kaduonyo, kehendak awak jo ikhtiar. Kehendak Allah Subhanahu wa Taala menyampaikan ikhtiar kita kepada tujuan. Begitulah paham Ahlu Sunnah wal Jamaah. Salawat dan salam takirimkan buat ruh junjungan kita, Nabiuna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi salam. Bapak dan ibu-ibu yang ambo muliakan, kajian kito pado subuh hari kini, banyak hal yang kan manolong umat Nabi Muhammad kelak di akhirat. Di antaranya ada tujuh syafaat Allah janjikan kepada umat Nabi Muhammad. Di mana? Di hari kiamat. Cuma sebelumnya, Pak dan Ibu, ambo ingin sampaikan. Ibu-ibu, ado nan ingin terkenal, nak? Ado ibu nan ingin terkenal? Ndak ado dah? Oi, ndak jadi ambo sampai kaji kan. Ambo yo ingin terkenal, Bu. Tapi ndak terkenal di dunia. Terkenal yang paling baik itu adalah terkenal di langit. Sebab terkenal di dunia ini, Bapak dan Ibu, banyak musuh. Picayo, Pak, dah. Kalau terkenal awak di dunia ko, Pak, musuh banyak, lawan banyak ingin menjatuhkan. Labiah-labiah di akhir zaman, tajassasu main bana, Bu. Urang mancari-cari panyakik urang lain, maninggaan panyakiknyo. Mancari buruak urang lain, lupo jo buruaknyo. Ah, itulah kalau terkenal di dunia. Jarang orang yang tidak binasa karena terkenal di dunia ini. Kalau ndak hati-hati. Karena musuh banyak. Semakin tinggi kayu, Bu, semakin kencang pula angin menghantam. Ah, itulah terkenal di dunia. Jadi terkenal di langik se, Bapak Ibu. Resepnya apa? Orang yang terkenal di langit itu, siapa yang mengenalinya? Para malaikat Allah di langit. Malaikat tu, Bapak dan Ibu-ibu, lebih banyak dari manusia. Alun manga-manga jo manusia lai, Pak. Sambuah malaikat dari manusia. Karena dia sejak diciptakan Allah tak mati-mati sampai hari kiamat. Malaikat kan ndak malahian doh, Ustaz. Iyo, tapi Allah langsung ciptakan. Bara butuh dek Allah, bara kehendak Allah. Dijadikan oleh Allah 1 juta, langsung jadi. Berkeinginan Allah membuat malaikat 200 juta, langsung jadi. Ndak perlu proses melahirkan. Jadi ndak sibuk lo malaikat tu mangasuah-ngasuah anaknyo tu, Bu. Bilo lo nyo ka bakarajo lai. Apa amalan yang membuat para malaikat itu kenal dengan kita, Bapak dan Ibu? Satu, orang yang istiqamah salat malam. Ingin kita terkenal oleh makhluk langit, istiqamahlah salat malam. Bersujud tahajud di malam hari itu disaksikan oleh para malaikat di langit dan kenal dia. Nah, satu, ndak panjang-panjang awak sinan, Pak. Mangkaji kito tujuah syafaat untuk umat Nabi. Menurut hadis Rasulullah, sanad dari Abi Hurairah, riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Dalam Sahih Bukhari. Yang kedua, membuat orang terkenal di langit, Bapak dan Ibu, orang yang istiqamah, istighfar dan berdoa di waktu sahur. Ulang baliak, Bu. Orang yang istiqamah, beristighfar dan berdoa di waktu sahur. Az-Zariyat ayat 12. "Wa bil ashari hum yastaghfirun." Di waktu sahur mereka selalu minta ampun kepada Allah. Disaksikan oleh para malaikat langit. Malaikat tu mancaliak ka bumi, ndak paralu turun, Pak. Lansuang sajo mancigok tu. Oh. Ndak ka turun lo malaikat tu mancaliak awak. Langsung dibukakan hijab oleh Allah. Tembus pandangan malaikat itu ke bumi. Yang kedua, Bapak dan Ibu, yang kaduo, yang katigo lai, buek niang sajo mah. Kadang-kadang guru kan mauji murid lai. Hai. Ado disangajoan dek guru ko salah, Bu, supayo lai ado murid ko nan manyimak ndak. Kadang-kadang yo memang guru ko lah salah gitu. Yang ketiga, orang yang istiqamah sadakah subuh. Ha, nan alun sadakah, Bu, subuh sadakah lah. Makonyo, Bapak dan Ibu-ibu, berduyun-duyunlah ibu-ibu, ya, basidakah minuman satiok pangajian ko minimal. Ya. Terkenal Bapak Ibu di langit itu. Orang yang selalu bersedekah subuh. Jadi, kalau ado taniaik ibu-ibunyo basadakah ka anak awak, subuh-subuh agiahan. Ya. Lah dapek saguluang, duo guluang agiahan, Bu. Ingek, Bu, salah satu sadaqatin jariyah. Orang yang mau bersadakah kepada orang yang menuntut ilmu agama Allah. Sedikit saya sampaikan, berdalam-dalam di dalam menuntut agama Allah ini fardu kifayah bagi setiap kampung. Kalau ndak ado di kampuang Sungai Pua, limo suku, anu, limo suku Sungai Pua ko urang ndak surang yang berdalam-dalam terhadap agama Allah. Badoso apak dan ibu sadonyo siko. Karena fardu kifayah berdalam-dalam di dalam menuntut ilmu agama Allah. Gak surang baduo lapeh tanggung jawab dan kewajiban awak. Manuntut ilmu agama Allah fardu ain. Berdalam-dalamnyo fardu kifayah. Berdalam-dalamnyo. Yo mangaji secaro detailnyo. Dalam ilmu tafsirnyo, dalam ilmu hadisnyo, dalam ilmu alatnyo, dalam fikihnyo, dalam tauhidnyo. Jadi sebenarnya Bapak dan Ibu, dalam satu negeri, satu kampung, wajib ada satu minimal ulamanya. Kalau ndak ado, Bapak dan Ibu, badoso awak sadonyo. Makonyo, kalau ado anak-anak awak nan bantuak baliau ko, Bu, sokonglah. Karena beliau adalah salah satu melepaskan kewajiban kito. Ibu dan Bapak yang saya muliakan, kemudian jadi beliau seorang ulama nanti. Beliau amalkan ilmu itu. Setiap beliau beramal, Bapak Ibu yang ikut menyokong beliau, material ataupun non material, mendapat pahala di sisi Allah, pahala yang mengalir. Nah, jadi Bu, yang katigo, sadakah subuh. Yang keempat, bapak-bapak dan ibu-ibu, orang yang terkenal di langit di kalangan para malaikat, istiqamah salat duha. Sado urang mungkin bisa salat duha, Pak. Tapi ndak semua orang bisa istiqamah. Maka istiqamah tu adalah ibadah yang tertinggi nilai di sisi Allah. Sado urang bisa salat tahajud, Pak. Tapi yang istiqamah tahajud, ndak semua orang. Di situ letak kemuliaan orang itu. Terakhir, Pak, limo. Eh? Tujuah, ya? Nomor limo lai kan itu. Ah, iya, iya, iya. Nyo tujuah siko, ya, Bu. Alun, Bu. Iya, iya, iya. Dak kono amalan terkenal di langik, nan syafaat tu tujuah alun masuak itu lai, Bu. Tanang se, Bu. Ngaji awak sampai sudah, Pak. Sampai nomor bara lai? Limo. Pek limo. Nomor limo lai. Yang terakhir, amalan membuat orang itu terkenal di langit. Orang yang istiqamah zikir sore dan zikir pagi. Zikir patang dan pagi. Tapi istiqamah, Pak. Sore kan samo jo patang, anak. Sore, pagi hari dan sore hari. Bilo pagi harinyo, Pak, sudah salat subuh menjelang terbit matahari. Malahan dalam hadis lain, siapa yang mampu istiqamah duduk sesudah salat subuh di masajik, Pak, tu buek tutuik jo duo rakaat. Duo rakaat apo? Syuruk. Maka dia seolah-olah mendapatkan pahala seperti pahala haji dan umrah. Jan karuik lo kaniang Pak Haji jo Bu Haji ka ambo. Ado satu masajik, karuik kaniang tu. Sagak tu, Ustaz. Ni sahih hadisnyo tu. Baa tu, Bu, cam tu. Cubo bayang, Ustaz. Ambo mananti pai ka Makkah naiak haji tu, 15 tahun. Terus, cam tu. Dananyo ampia 50 juta. Alun lai ka sinan, naiak pesawat, bara lo, 8 jam. Tibo di situ, kesulitan macam-macam. Ko urang sudah salat subuahnyo, duduak zikirnyo sampai tabik matoari. Dapek lo pahalo sagadang pahalo haji tu je. Bu, cam tu. Ibu jan maukua pemurahnya Allah dengan pemurah ibu. Ibu ceke je, Bu. Kalau Allah, pemurah. Ndak ka miskin lo Allah di itu lo je, Bu. Allah pemurah. Ya. Ibu pai ka Makkah ndak sakadar pahalo haji jo umrah sajo nan dapek. Ya kan, Bu? Salat satu rakaat atau dua rakaat di Masjidil Haram? Satu rakaat di Masjidil Haram sama dengan 100.000 rakaat di masjid ini. Bara pahalonyo tu ha je. Tu lun pahalo haji tu je, Bu. Pahalo haji ciek lo, pahalo umrah ciek lo je, Bu. Bara rakaat ibu pernah salat Masjidil Haram? Dapek tu aja. Satiok langkah ibu dapek pahalo tu. Malah ka samo aja, Bu. Salat di Masjid Nabawi, satu rakaat 1.000 bandingannya dengan salat di masjid ini. Wah, baru tagalak tu liau, Bu. Ah, iyo, iyo, Ustaz. Eh, iyo itu nyo, kalau lah dikecek di Nabi tu, sami'na wa ata'na, jan bantah jo lai je, Bu. Ah, iyo, Ustaz. Istighfar lah ibu tu, ibu. Bapak dan ibu-ibu yang ambo muliakan. Lah, limo di. Ha, mudah-mudahan kito bisa mengamalkan amalan yang membuat kita terkenal. Sekarang kita masuk lagi. Ada tujuh syafaat dijanjikan oleh Allah kepada orang yang tujuh amalannya. Tujuh syafaat. Ya, tujuh orang yang mendapat syafaat, maaf. Dijanjikan oleh Allah. Siapa orang yang mendapat syafaat itu? Ada tujuh orang itu mendapat syafaat. Pertama, Pak. Urang nan partamo dapek syafaat, amalannyo tujuah macam lo tu, Bu. Tujuah urangnyo, tujuah golongan urangnyo, dak samo lo amalannyo doh. Ha, tu kok tujuah lo tu. Jadi, tujuh golongan yang mendapat syafaat Allah nanti di hari kiamat. Pertama, al-imamul adil. Imam ko nan tahu awak, Bu, imam salat. Imam salat iyo jo, Bu. Pemimpin yo tu, pemimpin dalam salat. Siapa yang dimaksud oleh Rasulullah dengan imamul adil? Al-muradu bihi sahibul wilayatil azami. Orang yang mempunyai wilayah kekuasaan. Kemudian dia memimpin wilayah kekuasaan itu, at-tabi'u li awamirillahi, sesuai dengan perintah Allah dan perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, pemimpin yang adil mendapat syafaat Allah, syafaat dari Allah nanti pada hari kiamat. Apa pertolongan Allah kepadanya? Dinaungi nanti dari panas teriknya padang mahsyar itu. Bu, nan ibu ketahui, hal ihwal keadaan padang mahsyar tu baa, Bu? Angek. Baa angek, ya? Ah, kecek urang gaek-gaek dulu, "Oi, padang mahsyar tu angek." Baa angeknyo, matoari sajangka di kapalo. Pernah, Bu, danga? Kalau sajangka di kapalo awak, Pak dan Ibu, kan randah bana tu hari kiamat. Randah na matoari tu, yo. Panasnya padang mahsyar, Bapak dan Ibu, matahari itu panasnya bak sajengkal di kepala. Bukan sajangka matoari kapalo awak. Tu dalam pemahaman jamaah banyak baitu tu. Sajangka matoari kapalo awak, yo, dakek bana mah yo, caknyo. Jadi kalau sajangka matoari kapalo awak kan bantuak ayam potong awak tu, kok. Oh, dakek na matoari kan itu? Bukan. Tapi begitu panasnya matahari, bak sejengkal dia matahari itu terasa di kepala kita, panasnya begitu. Namun, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun segitu panasnya matahari, ada orang yang dapat naungan di sisi Allah. Siapa mereka? Al-Imamul Adil, pemimpin yang adil. Siapa pemimpin yang adil? Yang dia memerintah tidak keluar dari Al-Quran dan Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau nan taraso di apak-apak, ibu-ibu, kini lah muncul ko pemimpin nan sarupo dikehendaki oleh Nabi ko untuak awak? Alun lai, Bu. Cari nyo, Bu, cari. Jan sumbarang sajo, Pak dan Ibu, cari pemimpin yang seperti itu. Oh, ndak ka basuo doh, Ustaz. Yang mengarah-arah seperti itu. Bagaimana mencarinya, Bapak dan Ibu? Partamo, Bu, ko kan lah ampia-ampia lo kini ko awak ka mancari pemimpin awak ko. Caliak galagatnyo. Lai dakek nyo jo agamo Allah? Track recordnyo salamo ko baa, Pak? Lai berpihaknyo ka agamo Allah ko ndak? Yang kaduo, lai ndak melanggar aturan Allah dia ingin mendapatkan jabatan itu? Karusuak kiri kanan, Bapak dan Ibu. Acok bajalan malam, Pak dan Ibu. Rosok-rosok urang kian kamari. Rasi wal murtasi finnar. Panyogok dan manarimo sogokan, kaduo-duonyo narako, kato Nabi. Oh, nyo ndak manyogok doh, Ustaz. Baitu. Ndak ado nyo agiah-agiah pitih, wah, dalam bentuk apapun, walaupun ndak pitih diagiahnyo. Pai kama, Ibu? Pak-pak ingin raun ndak? Pai dai ongkoh. Ha, ko oto, ko a nyo. Ha, awak manangguang nyo. Sogok e ndak, Ustaz? Sogok tu, Bu. Jan pak sabuik-sabuik. Niang-niang tu. Oh, ndak ado nyo agiah amplop dah, Ustaz. Baju nyo balian, Ibu. Talakuang nyo balian, Ibu. Wahai kaum muslimin, kalau iyo nyo ka baragiah, kecek ka nyo, jan kini Pak baragiah. Lah naiak Pak bisuak manjabat itu, balian kami. Baru iko tu, Bu. Kalau ado pamimpin lah naiak nyo, Bu, lah dilantik nyo, datang nyo ka siko. A nan katuju di Ibu, cek nyo. Ah, baru tu, kuah. Tapi kalau alun duduak nyo lai, Pak, baragiah-ragiah, rasi wal murtasi finnar. Ini jamaah ka kan itu tu. Urang sedakah ka awak, Ustaz, tu ndak ka ditarimo-nyo. Caliak sedakahnyo sambarang sedakah jo, Pak. Urang manciang basedakah nampak dek ambo tu mah. Iyo, Pak, urang manciang sedakah kan, Pak? An sedakahannyo. Pelet disedakahnyo, tapi ado panciang dalam. Caciang di bituannyo, caciang. Ah, kecek ikan, "Woi, apak ko basidakah ka awak yo." Nyo lutok caciang tu, Pak. Ah, tasangkuik bibia. Nyo angkek di urang kateh. Tu ndak sidakah namonyo. Ibu dan Bapak, jadi pemimpin yang adil itu, dia mendapatkan jabatan itu, terhindar dan dia jauh dari mengkangkangi aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko nan mangaluah ka awak kan jamaah awak itu. Iyo, baa lo, Ustaz. Kalau ndak cak itu, ndak dapek awak tu, Ustaz. Jadi kepala kabid iko, kabid itu, kok kabat bagai, Pak. Ado kabat kabid bagai tu. Kalau ndak diungguan pitih, Ustaz, ndak bisa. Jadi kapalo dinas iko, dinas itu, sagalo macam. Kalau ndak iko, ndak amuah. Di situlah lataknya iman, Bapak dan Ibu. Hidup ini penuh dengan ujian, Pak. Lai picayo, Bu, awak penuh dengan ujian. Ujian awak sadonyo, Bu, sakaliliang awak ko, Pak, ujian. Orang miskin ujian bagi orang kaya. Harus kita yakini. Lai picayo, Bu, urang miskin ujian di urang kayo. Si Qarun, Bu, ndak lulus ujian Allah. Kenapa? Karena dia sombong terhadap orang miskin. Tandanya orang miskin ujian bagi orang kaya. Orang kaya pun, Pak, sebaliknya ujian bagi orang miskin. Urang miskin kalau mancaliak rumah urang kayo gagah, rumah tingkek rancak lo cat mentereng. Lalu nyo di adoan rumah urang tu, nyo miskin. Nyo sedang diuji. Kalau mancaliak kacamato, mancaliak rumah gagah urang, Pak. Ma dapek pitih dek Pak sarancak ko rumah. Ndak maliang aja dak. Korupsi lo ndak. Nipu karajo ndak. Tabuek rumah gagah nyo. Orang miskin seperti itu ndak lulus ujian. Kenapa? Irinya, suuzannya muncul. Ndak orang kayo sajo diuji tu, Pak. Orang miskin pun diuji dengan kekayaan orang lain. Orang yang berilmu, Bapak dan Ibu, diuji oleh Allah dengan orang yang tak berilmu. Mampu ndak awak tawaduak kapado urang ndak tahu? Ha, kecek liau. Ko di limo suku, ko ndak bara nan rajin pai mangaji, ko ni. Ambo limo urang sajo, kama sajo kami mangaji. Ka Masajik Raya, ka Masajik Agung, ka Masajik iko kian. Urang-urang nan sumbayang, banyak nan ndak bailimu. Sombong orang berilmu kepada orang tak berilmu, tak lulus ujian. Lulus ujian, Pak. Orang sakit, Bapak dan Ibu, ujian bagi orang yang sehat. Sakit suami, ujian bagi istri. Sakiknyo lah 2 hari, nyo lah mangko-mangko sajo mambuek kaki, Pak. Babuai-babuai kaki di rumah, asam urat naiak. Diuji istri dia. Lai ndak mente-mente tiok sabanta. Ah, jadi, sakik nak. Ah, itulah nyo, salero ndak muah manahan. Balapeh sajo salero gadang tu. Jaleh awak asam uratnyo. Makan jo lontong di masajik tu. Ndak muah manahan salero tu nyo. Rason lah. Ibu ndak lulus ujian. Kenapa, Pak? Karena sakit itu ujian bagi orang sakit dan ujian bagi orang sehat yang merawat. Ujian tu. Para pemimpin ujian bagi rakyat itu. Ujian di awak rakyat, Pak. Atu makonyo supayo jan gadang nah ujian, Pak, caliak-caliaklah pamimpin nan ka papiliah tu. Barek ujian awak beko. Sudahnyo dipiliah. Ah, ndak bakatantuan sajo karajonyo. Ah, cawak, tiok sabanta di lapau, manyasa den miliahnyo. Manyasa den miliahnyo. 5 taun awak manyasa ka manyasa ajo, Pak. Tu hati-hati. Lah. Ibu-ibu, bapak-bapak yang bermulia kan? Alun lai ujian nan lain, harta ujian, anak ujian. Ujian semuanya. Kapan berakhir ujian? Ruh keluar dari jasad, baru ujian itu berakhir untuk diri. Baru berakhirnyo, Bu. Kecek lai, Pak. Orang yang melakukan kedurhakaan itu, Pak, ujian bagi kita orang yang, ya, katakanlah orang yang sudah meniti ke jalan yang saleh. Kalau ambo ndak amuah ambo mangecek awak nan saliah-saliah ko nyo, ah, tu sombong awak tu. Awak nan lah taat-taat ko nyo. Ah, ado lo, Pak, nan ngecek di itu tu. Awak nan lah taat-taat ko nah. Ah. Iyolah taat apak manuruik Allah. Lah, lah. Cuman kito ko, Bu, sudah menempuh suatu jalan menuju ketaatan awak baru. Nah, kita tetap diuji oleh Allah. Dengan siapa? Dengan orang yang berbuat kefasikan. Pulang Pak sumbayang, nampak urang tagak-tagak di labuah. Muko kusuik jo baru, alun basuah muko lai. Awak lah jam 7, lah jam 7 pulang di surau, nyo muko alun basuah lai. Ah, kecek ati awak ko. Lah sagaek ko nyo. Ko ndak sumbayang subuah weh ko doh. Lieklah nyo, abuak tu, lusuah jo baru tu. Muko kusuik jo baru. Kecek ati awak, apo lai lah sampai lo kalua dari lisan tu. Den heran mancaliak si anu tu. Rumah dakek masajik, ndak pernah ka masajik sakali alah ai deh. Sumbayang mungkin ndak pernah ai. Ya kan? Jumaik sajo dak ado nampak dah. Intinyo dak ado nampak dek Pak Jumaik. Nyo Jumaik taruih di pasa deh nah. Awak lah suuzan ha. Ujian dek awak, Bu. Tu baa caronyo, Ustaz, yo nampak dek awak urang tu bantuak itu nyo, ha. Doakan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jangan diejek. Jangan dicela. Berdoa kepada Allah. Bukankah doa kaum muslimin terhadap muslim yang lain? Di saat dia mendoakan saudaranya, yang tahu cuman dia dengan Allah. Salah satu doa mustajabah di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Andak dicela, andak diejek, no? Ah, cubo Bu doaan. Sudah tahajud Bu doaan. Ya Allah, ya Tuhan. Si anu nan tetangga ambo ko, ya Allah, agiah hidayah, ya Allah. Ya. Beri petunjuk, ya Allah, agar nyo taat kepada Engkau, ya Allah. Ah, di awak kan banyak diejek-ejek urang tu, Pak. Dicela-cela, dicimeeh-cimeehan. Jangan. Ndak lulus wak ujian Allah, wak. Tapi di siko wajah-wajah nan pencela tu ndak ado nampak dek ambo siko. Ha, pencemeh mungkin lai. Bukankah Allah katakan, "Wailul likulli humazatil lumazah"? Pencela itu, pengumpat itu nanti, kata Allah, dia akan penghuni neraka Wail. Nabi maulas, Pak. Tidaklah ada orang muslim itu, orang muslim billa'an, yang pencela, bitta'an, yang suka berkata-kata kotor. Tu ndak orang muslim tu doh, cek Nabi. Maulang, Bu. Kata Nabi, orang muslim itu laisal muslim billa'an bitta'an. Tidaklah sempurna orang Islam menjadi orang muslim kalau mulutnya suka mencela, kalau mulutnya suka melaknat, walal fahisyil badi, kalau mulutnya suka mengeluarkan kata-kata kotor. Labiah-labiah kok pejabat lah nan berkata-kata kotor, Pak. Nan pacaruik ado jo kan itu. Ado nan pacaruik bagai, Pak, Ibu. Tanyolah jamaah ka ambo, "A hukum caruik, Ustaz?" Yo. Kalau urang di labuah lai bacaruik-caruik surang, sonyo nyo labuah nyo caruik-caruik nyo, ndak badoso gai nyo doh nyo. Nan biaso caruik-caruik di labuah tu sia tu, Pak? Nyo surang tu caruik-caruik nyo. Ha? Tu urang gilo, urang gilo ma lo doso caruik, Pak. Tapi kalau urang waras bacaruik, pasti caruiknyo adoan ka urang lain. Maka itu adalah termasuk fahisyil badi. Perkataan kotor, tanda orang itu belum sempurna muslimnya. Bu, Bapak yang memuliakan. Satu. Kaduo lai. Yang kedua, kata Nabi, "Wa syabba nasya'a fi ibadati rabbih." Anak muda yang sudah taat kepada Allah dan memelihara diri dari bermacam maksiat. Maksiatnyo tinggaan, ibadahnyo karajoan, inyo mudo baru. Tu orang yang mendapat syafaat nanti di hari kiamat. Bu, nan mudo ko di dalam hadis Nabi ko a ko? Bara umuanyo nan mudo ko, Pak? Nyo ado lo mudo urang lah putiah uban di kapalonyo mudo cek nyo baru, Pak. Dikecek nyo urang gaek, gaek a den ko cek nyo mudo den baru cek nyo. Iyo kan? Umua lah 50 labiah, Bu. Ah, bapak urang kenyo berangnyo. Pak-pak ah, ko nyo mudo di rumah. Ha, oh, galar ajo mudo, yo. Dalam kitab Sahih Bukhari ini, Bapak dan Ibu, orang yang dikatakan muda itu adalah man lam yajawazul arba'ina. Urang nan alun sampai umuanyo 40 tahun, itu masih dikatoan urang mudo tu. Jadi, kalau lah 40 tahun kateh umua, Pak, atu jan mudo jo pangana lai tu. Tu lah tuo awak tu, Pak, jan mudo jo pangana lai. Kan ado urang samakin tuo, samakin mudo pangana, kan ado lo, Bu. Ah, kecuali nan gala Sutan Rajo Mudo tadi tu, ndak dapek kalah dek awak tu. Kalau lah 40 kateh umua, itu ndak mudo awak lai tu, lah masuk ke jenjang hak orang tua itu. Ya? Tu ndak mudo lai tu. Lah masuak kapado tuo tu, Pak Ibu. Jadi, orang di bawah umur 40, dia sudah taat kepada perintah Allah, sudah berusaha dia meninggalkan larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Nabi, dialah orang yang mendapatkan syafaat nanti di hari kiamat itu. Bara persen kalau nan baumua di bawah 40 nan hadir kini ko, Pak? Ha, kan? Kini yo gak gamang wak kini ko, Bu. Ba gamangnyo, ibu-ibu. Ambo kok panjang jo umua ambo, Bu, ka 40 taun lai tu umua 80 ambo yo, Pak. 88 taun umua. Kalau ndak baansua-ansua ibu-ibu ambo nan baumua 60 ka ateh ko, berwasiat ka nan mudo-mudo, Pak. Mungkin jo pangajian-pangajian satiok subuah ko kan bubar, Pak. Baitu, Pak. Nan tuo-tuo ko nyo pasti akan meninggalkan dunia ini. Kalau ndak baansua-ansua, Pak, berwasiat ka nan mudo, langang masajik ko bisuak lai. Di siko lah ambo sampai ndak? Ambo pernah, Pak. 11 taun ambo mangaji ciek musala tu. Taun partamo, Pak, 15 urang hadir. Bertahan 5 taun, tetap 15 urang tu hadir. Labiah dari 5 taun, Bapak dan Ibu, nan 15 tingga 13 urang lai. Sampai akhirnyo lah 11 taun, Bu, tingga balimo urang se lai nan 15 tu. Nan limo urang tu, Pak, baduo ndak talok jalan lai, tingga tigo lai. Nan tigo tu palalok baduo, nan surang lah mangko-mangko se pangana tu. Kecek ambo, Bu, minta maaf ambo, Bu. Rugi ambo datang jo ka musala ibu ko lai mah jo. Bu tingga tigo se lai nyo. Nan baduo tu lah bakaruah jo. Nan surang lah mangko-mangko se nyo jo. Tu nyato tu, Pak. Ndak paralu lo musala ambo sampai ka Pak tu dah. Kalau ndak ado wasiat di ibu-ibu kapado anak, sangaik babahayo kini, Pak. Mana ada sekarang ini yang namanya wirid remaja? Siko lai ado, Pak? Lai. Ko wirid remaja umua 60-an ka ateh lai, Pak. Wirid remaja yang 40-an ke bawah tu mana mereka? Ko ambo sampaian ko, Pak, iko ko nan hadir kini ko, ko ndak produk-produk reformasi ko doh. Ko Orde Lama jo Orde Baru nan punyo ko produk ko. Produk reformasi mana? Tak ada, Bu. Labiah-labiah nan Gen Z tu, ha. Jan Gen Z lah, Gen Z se ndak ado tibo doh, Pak. Kan Gen Z lah kini ko. Gen Z. Kalau Z tu, kalau abjad, kalau terakhir tu, Pak. Mau sampaian jan acok-acok jo awak mangecek Gen Z, Gen Z. Kalau Gen Z, Z tu kan ndak ado lah sudah tu lah tu. Berarti generasi terakhir ko kiamat lai ko itu lah tu. Kan ndak ado abjad sudah Z terakhir kan? Z kan ndak ado terakhir tu. Ko paralu, Bapak. Bah mambawa anak-anak mudo awak ka masajik. Sementara mereka sudah diracuni dengan virus WA lah, virus Facebook lah, virus game lah. Nan labiah parah, virus judi online. Ha, tu labiah parah. Cubolah duduak-duduak mano-mano, Bu, tu. Ni, iyo, iyo. Zaman kami dulu tu hanyo wirid remaja rami. Kini ma ado lai. Nauzubillah min zalik, Pak. Jadi, anak muda yang sudah taat kepada Allah, meninggalkan maksiat karena takut dia kepada Allah. Salah satu orang mendapatkan syafaat nanti di hari kiamat. Duo, nan katigo, Pak. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Orang yang mendapat syafaat dari Allah nanti di hari kiamat ataupun padang mahsyar. Seseorang yang hatinya sudah terpaut ke rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapauik ka rumah Allah ko, Pak dan Ibu, dak tanang jiwanyo kalau ndak di musajik ko salat limo waktu. Sababnyo ado lo kalompok nan kaduo, Pak. Cinto ka musajik tu, di ma musajik baru nan gagah, ha tu. Ah, barancana tu. Ah, bilo wak pai raun sinan, mancaliak masajik anu tu, ah, nan sadang viral kini tu, ah. Oh, lah charter lo oto pariwisata, lah basiluak lo oto sinan, Pak Ibu. Pai, nan ndak pernah ka masajik, pai jo, Pak, mancaliak masajik. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak ada kebaikan sengaja untuk pergi salat ke masjid. Tidak ada kebaikan untuk hanya datang ke masjid yang jauh, kecuali yang ada kebaikan tiga masjid. Charterlah oto, abihanlah harato untuak pai ka tigo masajik tu. Ada kebaikan, kata Nabi. Partamo, Pak, Masjidil Haram. Kaduo, Masjid Nabawi. Katigo, Masjidil Aqsa. Tapi jan kini lo, Bu, pai sinan. Ndak baliak, Bu, kalau kini ka Masjidil Aqsa tu ndak baliak. Mudarat gadang, Pak. Ha. Ko keliling masajik ka masajik. Ah, masajik awak tingga. Ha, dakek awak, masajik awak dakek datang. Ha? Ai, nyo bitu nyo, masajik awak lah iyo je tu. Tiok ari awak mancaliak, nyo mancaliak dari jauah tu, Pak. Kan iko nan parah, masajik. Ha, ka jaleh tadi nyo. Tigo, kaampek lai, Bu. Wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaih, tafarraqa alaih. Orang yang bersahabat, Bapak dan Ibu, berjamaah, bersahabat, batamunyo karano Allah, bapisahnyo karano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pai jo kawan basamo-samo, pai wak basamo-samo tu karano Allah. Datang wak batamu jo jamaah karano Allah. Beko bapisah wak karano Allah. Ndak ado karano nan lain. Lillah bersahabat. Lillah mencintai orang lain. Lillah membantu orang lain. Ndak ado udang di baliak bakwan. Tahu, Bu, ado udang di baliak bakwan? Ado lo tujuan nan lain di balakang tu. Indak. Kalimo, Pak. Wa rajulun talabathu imra'atu zatu munsib wa jamalin. Kalau ado godaan-godaan kepada orang itu yang bertentangan dengan aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia tidak mau. Bia ndak jadi pejabat den, caknyo. Kalau den ka manyogok, kalau ka iko nan ka ambo karajoan, bia baranti ambo jadi pejabat itu. Kenapa? Dia berprinsip. Faqal, "Inni akhafullaha rabbal alamin." Sesungguhnya aku takut kepada Allah, Tuhan semesta alam. Dak karano nan lain, karano takuiknyo kapado Allah. Bialah indak. Kalau ka iko nan ka ambo karajoannyo, kalau ka doso iko nan ka ambo karajoannyo, bialah indak. Harus bayia sakian nah. Ha, duduak, Pak, den jamin, Pak, duduak sinan. Bialah indak. Tahu, Bu, ndak doso jariah? Ndak tek jariah doh, Bu. Ha, ko doso tek jariah lo ko. Doso jariah bukan sadakah jariah sajo nan ado. Doso jariah tu, Bu, salah satunya, Bapak dan Ibu, dosa jariah, orang yang mencari penghasilan yang diawali dengan cara yang haram, maka itu adalah dosa jariah. Rumah dibuek dari hasil maliang, dari hasil korupsi. Toko dibangun di ateh hasil korupsi, hasil haram. Mati apak dan ibu, anak mancari duit lo di tampek nan haram tu. Mangalir taruih dosonyo ka awak ka alam kubua, Pak. Sawah nan awak, anu, nan awak punyo ko, sawah dari pacik gadai riba. Matinyo, nyo taruihan di anaknyo mamakai usaho riba tu. Mati lo anaknyo, cucu manaruihan. Nan awak nan mambuek partamo buek dalam kubua, mangalir dosonyo taruih. Tu hati-hatilah bapak dan ibu-ibu meninggalkan usaha di atas dunia ini. Usaho nan haram nan awak tinggan tu doso jariah tu, bapak dan ibu. Kalau masih dikarajoan di urang nan tingga, mangalir dosonyo ka awak. Jadi guru-guru nan maaja main domino, main koa tu, Pak. Muridnyo maamalan taruih, Pak. Dapek doso gurunyo tu. Guru koa tu, Pak. Hati-hati awak maaja urang, hati-hati. Lah bara, Bu? Lah limo, yo? Nan kaanam. Iyo, banyak nah kaji Ustaz Asril ko maagiah ka kami, wai. Tadi limo lo, kini tujuah lo, Bu. Lai tabaok dek Ibu pulang lo? Ndak tabaok dek Ibu, baok pulang liak, Pak. Kaanam lai. Wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin akhfa hatta la ta'lama shimaluhu maza tunfiqu biyaminih. Seseorang yang bersadakah, ndak tahu tangan kirinyo katiko tangan kanan ko baragiah. Artinya apa? Dia memang ikhlas. Kok ka disuruahan urang sadakah awak, kok ka indak, ndak paralu lah. Kok ka nyo imbon urang sadakah awak, kok ka indak, ndak paralu dek awak. Nan jaleh awak lah basadakah, Bu, habis, salasai sudah. Jan dicingkaruan jo tiok ari. Pak, Pak, takana dek ambo, lapiak nan ambo bali tigo guluang patang ndak nampak-nampak, kama nyo? Lapiak no ndak pakai urang no. Ya, kironyo katiko liau ka surau, Bu, diguluang urang. Katiko liau ndak ka surau, dipakai urang. Batanyo sajo tiok sabanta. Ndak usah tu ditanyoan, Bu. Bia sajolah. Kok ka nyo pakai, kok ka nyo, nan jaleh kini awak lah menitipkan lewat pengurus di dalam simpanan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndak paralu awak mambaco-baco itu. Ko ado lo urang, Bu, lah salasai tanah diwakafan, alah batarimo-tarimo, Pak, malah lah ado sureknyo. Mangecek lo liau tu. Liek tanah tu lah den wakafan, tabilo ka dibangun pangurus. Aden kalau indak den bangun-bangun sudah, den ambiak baliak tanah den tu. Ha, cubo bayang, Pak. Lai buliah awak maambiak wakaf baliak, Bu? Merampas lagi itu hukumnya. Kalau sudah disedekahkan, kalau sudah diwakafkan, kalau sudah dihibahkan, sama artinya dengan berjual beli kita itu. Lepas hak kita kepada yang lain. Itu ndak ado hak awak lai tu. Oh, mau ka digunoan urang kini atau bisuak. Nan jaleh awak lah bawakaf, sudah, ndak ada lagi urusan kita. Terakhir, Bapak dan Ibu. Wa rajulun zakarallaha azza wa jalla khaliyan fafadat ainah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang mendapat syafaat dinaungi oleh Allah pada hari kiamat, seseorang yang bangun dia sepertiga malam, beribadah kepada Allah, berzikir kepada Allah, khaliyan fafadat ainah. Bersunyi-sunyi diri dia sendiri. Nyo kana dan nyo ingek doso-doso masa lalu. Mengalir air mata penyesalan, Bapak dan Ibu. Apa kata Nabi? Cukup setetes air mata penyesalan kamu itu memadamkan api neraka untuk orang tersebut. Ko ado lo urang, Pak. Gilo manyabuik doso itu sajo ka urang. Duduak jo urang bacaritonyo itu. Apak dulu iyo mantu-mantu. Apak dulu 40 tahun ndak sumbayang. Karajo jo wawau satiok ari. Kan itu, Pak. Manangih jo urang tu. Manyasa bana, Pak. Katiko zikir tangah malam, lai talok dek awak cito. Lai parnah awak cito. Indak, jo urang bako bisa manangih awak. Menangis itu kepada Allah, bukan kepada orang lain. Nah, jadi bapak dan ibu-ibu, ya, ado ambo dimintaknyo, ado nan mintak, "Ustaz, bisa Ustaz datang ka tampek ambo, ka sekolah ambo?" "Untuak a tu, Bu?" nyo. "Untuak memuhasabah anak murid nan ka ujian ko, Ustaz," nyo. "Ndak sato ambo, Bu, ambo ndak pandai manangih-nangih ko doh," cam. Itu kan itu tu. Kadang kan itu tu, anak kelas 6 ka ujian, anak SMP ka ujian, ujian anu, ujian anu, mano, ujian nasional, baundang ustaz, Ha, tu babuek dalam waktu sajam tu anak isuik-isuik, Pak. Manangih, maluluang-luluang. Kadang-kadang ado anak ko nan ano, nan agak ano nyo parangainyo, Bu. Pura-pura manangih nyo. Oh, sanang ti ustaz. Wih, tangguang marawuang nyo. Padahal nyo, ah. Iya kan? Tapi memang ado jo nan baiak. Ado jo nan sadar. Tapi banyak nan ndak sadarnyo. Ya. Yang dituju oleh Nabi, sendirian kita berzikir, ingat kepada dosa-dosa masa lalu, menetes air mata kita, air mata penyesalan. Itu orang yang mendapat naungan Allah nanti. Bu, terakhir, Pak. Doso masa lalu. Cukup diri kita dengan Allah. Jan tapanciang-panciang jo, Pak. Ko mancaliak urang minum, Pak, mabuak, ha, kecek Pak. Alun lai teh. Saboto mabuak tu, minum, alah mabuak. Aden dulu limo boto, ndak mabuak kini dah. Ah, tu kan bangga jo doso masa lalu tu, Pak. Bakecek urang alun lai tu. Aden ko den carito, den antah lah. Wah. Itu ndak buliah, Pak. Cukup diri kita dan Allah yang tahu dengan dosa masa lalu, agar kita bertobat kepada Allah. Alah, Bu, demikian, ya, maaf. Kalau ado salah dan janggal, talantuang ka naiak, tasingguang ka turun, ya, nah. Mohon maaf, pada Allah kita minta ampun. Billahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.